Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya. Kali ini saya ingin berbagi mengenai batuk pilek pada bayi. Nah, saya ingin memperkenalkan ini adalah sebuah alat hisap untuk ingus bayi, dan penggunaannya sangat mudah sekali ya. Dan ini mereknya dari Pigeon. Dan ada satu lagi, saya akan mereview sejenis obat oles, tapi ini juga mujarab untuk batuk pilek pada bayi. Nah, ini gampang banget untuk penggunaannya, mudah, dan alhamdulillah bayi saya sembuh dengan menggunakan dua alat ini, dua bahan ini. Untuk alat hisap ini free BPA ya, jadi bahan-bahan yang berbahaya untuk bayi ini sudah mendapatkan sertifikat bebas dari BPA. Untuk penggunaannya, sebelum teman-teman menggunakan, jangan lupa terlebih dahulu kita rendam menggunakan air panas atau air hangat. Nah, untuk bahannya terbuat dari karet ya, dan ini bisa dilepas, ujungnya juga bisa dilepas, dan sangat-sangat lentur sekali, jadi tidak melukai hidung bayi. Pokoknya aman banget. Nah, terus kapan penggunaannya? Kalau saran saya, penggunaannya pada saat bayi dalam keadaan tidak bisa mengeluarkan ingusnya, atau biasanya bayi itu ada keluar cairan dari hidungnya. Nah, pada saat itu kita bisa gunakan alat ini. Mana mainannya? Ayo pinjam ayah. Nah, terkadang kendalanya seperti ini, anak ingin bermain, jadi kita tidak bisa langsung memaksanya, karena kalau posisi kita paksa, nanti sang anak akan menjadi jengkel atau rewel. Jadi kita tunggu aja ya. Ini kebetulan bayi saya tidak mau, biasanya mau, tapi kebetulan tidak mau. Nah, selanjutnya ketika bayi saya batuk pilek, saya menggunakan Kesa ini sebagai obat batuk dan pilek ya pada bayi. Penggunaannya sangat mudah sekali, tinggal dioleskan saja, dan aromanya tidak begitu menyegrak ya kalau bahasa Jawanya itu, dan lembut seperti aromaterapi tapi tidak terlalu menyengat. Dan ini dianjurkan tidak boleh digunakan di area hidung ataupun mulut. Jadi penggunaannya tinggal dioleskan di bagian dada atau bagian punggung. Untuk Kesa sendiri bisa dioleskan beberapa kali ya. Kalau menurut saya sih lebih banyak nggak apa-apa, nggak masalah, untuk mengurangi batuk pileknya. Ini teman-teman, saya akan mempraktekkan gimana cara menggunakan obat oles Kesa ini. Nah, teman-teman bisa mengoleskan di bagian punggung atau bagian dada. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.